Kamiti ya mbia ya bunge nene ni ikurukithiritie na nkinyagia kubaa thirikari rutha gutumira mbia iria ikwendekana nikenda gutanganira na mpanga ya makondoria iria itigite Akenya nkuruki ya 200 matite uturo na magiri matina gwa gwita mucii. Kamiti ino iria itongoretue ni Ndindi Nyoro yugite magakurukia mibango yonthe ya thirikari ya kuthangikira Akenya ni maria monthe maringithitue kana maringikite kiri makondoria mama ma mbura. Kamiti ya kubangira mbia ya bunge nene ni ikurukitie na kubecana rutha kiri thirikari itumire mbia iria ikubatarwa kiri gutethia Akenya na gutanganira na mpanga ya makondoria maria makwonekana tiri mwanya mwanya a Kenya na maria matigite Akenya nkuruki ya 200 makuite na magiri matina kiraro. Buu bwicite nyuma ya Ndindi Nyoro gutongoria gikundi kia abunge kuriungira maria maringikite ni makondoria ma Mai Mahiu. Ori maria makuite makinyite 60 na antu 30 ti mwonekanu mwanka thaa ino. Anaogopa hiyo ndege. Akiaria Nyoro naugite magakurukia mibango yonthe ya mbia iria thirikari ikwenda na nkinyagia ciarega kwigana ciongererwe kuringana na watho wa katiba. All the government's institutions and agencies wale wanasaidia katika hii maneno ya maafuriko na janga ile imetupata, please, muendelee mtumie pesa ya serikali hata kama haiko kwa budget. Sheria inawapea ruhusa, you can use up to 10% ya kuangalia Wakenya wakipata mashida kama hii. Na hiyo maneno ikikuja bunge ya ile fedha mumetumia, I want to assure all the government institutions we are going to approve those expenditures as budget committee and as parliament. Pesa si maridadi ya kuweka huko kando na kuangalia na macho. Pesa itumike kusaidia watu, na kuna taasisi za serikali wale wanafanya kweli hawastahili kufungia mikono, wafungue mikono wasaidie watu wa settle as fast as possible. Tunajua baada ya hili janga bado kutakuwa na mambo mengi ile serikali itashughulikia. Nawe mubunge wa Gachene Ali Wario nethikiritie na akari na kuuga na kugwatanira na itagaria riri. Na chairman, mimi pia pamoja na huzuni tuko naye, nimefurahishwa ile mpango rais wetu amepanga, William Ruto, wewe ukiwa katika kamati ya bajeti ya kitaifa, kujaribu kuleta ile mambo ya resettlement fund, wale ambaye shamba yao imeathirika na manyumba pamoja na mali yao yote, kujaribu kutafutia makao mubadala ili waishi maisha bila kudhurika tena. Rais amesema wale wameathirika na shamba yao hawawezi rudi, serikali itawanunulia shamba wakuwe resettled pahali ingine. Na mimi kama budget chairman, mimi nangoja tu firimbi. Rais akisema weka hii pesa, tutaweka immediately, kwa sababu maisha ya Wakenya wenye wameathirika ni muhimu zaidi kuliko ile pesa ambayo tunaangalia kama budget committee. Bantuni bawe mubunge wa Gatundu South, Gabriel Kagombe, uria no mumemba wa kamiti ino ya mbia, nameneretie asiasa maria makugeria kwithondekera riitwa na gwiakana mpanga ino ya mbura, akimeraga ino tiyo njira. Na niseme ya kwamba wakati mambo yako magumu namna hii, mtu yeyote ambaye ni mmoja wetu na ambaye anaelewa shida zinazofanyika, sidhani kuna anaweza kupata nafasi ya kuona siasa. Nimesikitika sana kusikia watu wakipiga mambo ambayo kwa kweli yanakera rohoni. Kweli kuna watu ambao jana walikuwa nyumbani wakiendelea na maisha yao, sasa wako hapa, hawana mahali, hawana makao, hawana chochote, na kuna mwingine anapata nafasi ya kupiga siasa. Miiri ya maria maringikite nwa ithiite na mbere kwonekana na kwongereka, na nkinya ya maria makubonokera ciarera ni ithiite na mbere kwonekana, na kiria kiri bo ni kurungama na micii ii iringikite.